Hwnkhe chwng sai mano, chini Koilasohor Udbodhon School je open khlaibari, chini Maharaja Bir Chandra Kishore Manikya ni muchungma bai hai khe bini amolo. A jorao Tripura o duita no school tongo, ekta khe Agartala, tei kaisa hwnkhe Koilasohor o. A Koilasohor o, oro Koilasohor amchaini borok tongkhai sinai, thangwi nugwi ano. 1282 Tipra era o chini school chengjago. Abono karibo tei kaisa ang proman rinani thang tongo, abo hwnkhe Agartala o. Chwng Agartala o jotono sio, chini Victoria Memorial Hospital, haiya khe bo chwng bono VM Hospital hwnwi sino. A jaga o thangwi nukha hwnkhe no nuknai dak dak 1313 tring, haiya khe ba 1903 Khristabdo o VM Hospital chini Maharaja Radha Kishore Manikya bai chengjakmani. Hai takhurok bukhurok chwng sai mano, chini aswk bisi romwi chini tring kwmai tongmani. Phiyaba 1991 ni simi puila hwnkhe to TTACDO, Tripura Tribal Cultural Development Organization, borokni luajimung bai a tringno chwng taisa kiphilwi manphika. A TTACDO ni chairman a jorao tongmani chini Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya ni khoroksa bwsla chini thwi thangjakha Sohodev Korta hwnjago chwng bono, boni twidulmung bai obo karijakmani. Aboni yagulo 2004 ni simi Movement for Kokborok bai twiduljagwi takswk jora chini o tring hai khe ba Tipra era sudu sara Tripura ya. Chini Tripura rajyoni bororok jekhane tongo, nini South India Bangla Boisak no chwng celebration khlaio. Phiyaba chini je soi soi chini Tipra era no khe chwng aswk din palaijakya tongmani. Phiyaba tabuk chwng mankha chini TTADC haphang bo haino 2021 o bono holiday hisabe declare khlaikha. Khnamani ONGC bo restricted holiday khlai tongo. Tripura sorkarni thani bo chini demand tongmani, phiyaba taklai belai khai lucky da hinsinai, Sunday o holiday dino kwlaimani bagwi chwng abo kaham khe san tokliya. Hai phano tini oro chini bwskango achukjak tongo chini borom gwnang MLA chini Ranjit Debbarma sir. Bini writing part bai khe bo Chief Minister rokno bo abo sanmani bagwi ang nukha WhatsApp group o bo chini cabinet minister rok next cabinet o hwnkhe abono tisawi holiday ghosona khainani tabuk plan tongo. Kha khlaio boni bagwi takhuk tei bukhuk song chwng thansa khlai jodi sani mankha hwnkhe chini o holiday salsa chwng oboisoi mannai hwnwi ang kha khlaio tini o monchoni bisingtwi. Tai kaisa sanani muchungo takhuk tei bukhuk song. Tini chwng oro nukha, chini Kokborok rwchapmung mwsamung bataibo nuknai, chwng bwskango ta kaisa mwsamung nugwi thangkha. Salsa chini a Kokborok bo kwmai thangmani. Phiyaba chini sei 1966-67 salo kaisa nationalist regional party rokni movement bai chwng abono twrwk twrwk khai kaisa kaisa khe phirogwi mankha takhurok bukhurok. Tini belai khe tongthogo, chini borom gwnangjwk DM, bo tini rignai kanwi naithok khe phai thangkha hai se. A rignai borok kannani bagwi nini 1966-67 ni sini movement khaimang khaimang nini 1982-83 o chwng abono kannani bagwi allow mankha hai se takhurok bukhurok. Tini o amchai ang sanani kwlaio hai se, oro kwbangma Champawar ni bororok tongna. 1986 salo jokhon Bharat Sodar school o student organization rok rignai borok kaninani bagwi thangphuru borokno riphirigwi buwi bokhorok bakhra phatiriwi rohoro hai se takhuk bukhurok. Bwswk khe chwng siya wng tongkhna chini dopharok. Nijini kanmungno kaninani hwnwi sana thangmani, a borokno se chwng ulta bujiwi, bono bui togwi ses khlai rohorbai hai takhurok bukhurok. Othocho tini chini borom gwnang madam DM, bo rignai borok kanwi, chini tak rignai borok phalwi kwbangma chini bororok bwsa bwtwino nini college o master degree, engineering, doctor pori tono business khlaiwi. A sujuk phano phaikha mo takhorok bukhurok. Chwng tini oro o moncho o ang bachai sanani muchungo takhuk tei bukhuk song. Ei je tring Tipra era chwng celebration khaimani bisingtwi chini Surobi Indian Idol o chwng champion khai twi mankha takhorok bukhurok. Abo chini achievement. Tini o tring celebration khaimani sudoro tongthokna simi phaiya takhorok bukhurok. Chini hukumu mukumu, chini culture, chwng bono tei waisa bahai khe survive khlaiman, boni bagwi chini movement choi tongnani bagwi chwng tini oro o tring kwchangma jorao chwng tini tring celebration ma khlai takhorok bukhurok. Tai kaisa ang nono confusion no clear khainai bai o kok sanani muchungo hai se. Tini tamni tini to 20 tarik December. 21 tarik December o chwng tamni bagwi chini New Year Day hisabe chwng selection khaikha, abono ang kisa nokno sai khna takhuk chwng nokni kok sanani subidani bagwi. Chwng tabuk prithibi salno gurimani chwng tabuk dokhinayon chengwi tongo hai se. Tabuk prithibi salni dokhino thangte thangte khwna jorano thanai hai se. Khwnani pore prithibi tai salni dokhino thaiya. Khwnani simi hwnkhe uttarayon chengnai. Khwna hor 12ta ni simi. Tangwi himale khwnani simi hwnkhe sal tornai. Khwna hor 12ta jorano hor torsinai takhukrok bukhurok. Khwna hor 12ta 1 second ni simi hwnkhe chini prithibi bini agini jaga phirok phaiwi sal tornani chengo. Boni bagwi o dinno chwng selection ma khaikha hai se takhurok bukhurok. Chini huk khai chanai bongsodor chwng agi salno base khlai cholimani bagwi chwng o dinno belai khe important rio. Khwnani simino, khwna horni simino sal tornani chengnai takhurok bukhurok. Boni bagwi o dinno ahaino ereng ereng chongwi naiya. Tai kaisa hwnkhe kwbangma borok confuse wngwi tongo. Taklai 1435, 1435 hwnwi chongwi tongo. Actually abo thik ya. Tini jora, tabuk suk jora, chwng 1433 Tipra era palai tongo takhurok bukhurok. Phiyaba khwna horni jokhon 12ta 1 second hwnkhe, 12ta 1 second hwnkhe chwng 1434 Tipra era wngnai takhurok bukhurok. Boni bagwi chwng Movement for Kokborok bisi brum brum calendar kari tongo, ADC government bo calendar kari tongo. Tabuk chini ang ta kok samani bisingtwi chini oro je borom gwnang phainai rokno chwng chini Movement for Kokborok ni bwkhaktwi chwng tabuk calendar baknai hai se chini calendar. A calendar o chwng taklai nukgano norok chini Victoria Memorial Hospital 1903 Khristabdo o sthapit wngmani. Aro 1903 ni 590 jodi minus khaikha hwnkhe 1313 mangnai, chwng abono proman rinani bagwi taklai chini calendar o chwng chini Victoria Memorial tabuk abo IGM hospital khlai phikha, abono ma rikha hai se. Takhurok bukhurok jora mankha ang teibo kok sakhamung chwng taklai Movement for Kokborok chwng bisi brum brum je state level Tring celebration khlaimani taklai khlaliya, tamni hwnmale chini sara Tripura ni bororok chini o Tring no yachagwi namani bagwi chwng tai organize khainaiya jaga jaga chwng saimano tini oro simiya chini Yathek Bara haya khe ba Athai Bari hinjago Ramchandra Ghat aro bo food festival khlaijak tongo chini o bisi kwtal lamsongo pandano rwgwi. Aboni bagwi aroni committee rokno belai khe paiphlai hambai. Tai kaisa paithak ang mokong sajnai takhuk tei bukhuk song. Chini dophani bumung chwng saijama tabuk. Chini dophani bumung chwng saimaliya. Tamo wngkha chwng baksa hino upojati, baksa hino tribal, baksa hino jonojati, baksa hino borok, baksa hino Tripuri wngwi chwng dal bidal wng thangkha takhurok bukhurok. Chini dophani bumung bo salsa tongmani, tabuk chini oro bwskango mwsai thangkha Saotal rok. Borok ni dophani bumung tongo Saotal. Chini dophani bumung tam tong? Chwng haino oro ST, Scheduled Tribe, Chakma, Chakmani bumung tongo. Nini Garo, Garo Nation tongo. Bongni tamhnani Mog, jotono borok ST, but bongni nation ni bumung khaimang khaimang. Tabuk oro chini borom gwnang sir song tongo. Borok bo ma hwnkha tak chini dophani bumung Tipra. Chwng Scheduled Tribe, Songbidanni mote se Scheduled Tribe ST phano chini dophani bumung khe chwng Tipra. Boni bagwi chwng abo chwng sanani uchit ebong chwng abo loima khainai takhuk tei bukhuk song. Boni bagwi ang usang oro jokhon ang oro JDU hisabe charge naphaikha ang ma sakha khoroksa borokno. Tula sikok, bo tamo tak tula sikor hwnwi swi tongo. Chwng origin o phirokma thanai, Madras bo change wngwi tak Chennai wng thangkha hai se, bo salsa Madras tongmani. Bombay, Mumbai wng thangkha, Bangalore, Mangalore wng thangkha, origin rutugwi phaimani jora takhuk tei bukhuk song. Chwng bo chini origin bobo chwng abo rutuk tongo, je origin no chwng ma tulainai, chwng ma khainai, boni bagwi chwng obo hai chini bwskango teibo samung tongkho, chwng abo jotono thansani bisingtwi chwng samung ma tangnai, kha khlaio. Tini bai khwna salnwini oro chini bwtwi bisi kwtal lamsokma panda. O bisi kwtal lamsokma panda o ang joto lukurokno koinai, chwng naithok, mane discipline ni bisingtwi chini bisi kwtal lamsokma panda no chwng palai lainai ha khasongwi ani kihisa kok samani orono paikha. Jotono hambai, chini bisi kwtal Tring Tipra Era abo ayuk logwi tongthung, hambai, khulumbai kha. Belai belai hambai chini Movement for Kokborok ni wngwi phai manjak phaijak chini Assistant General Secretary chini borom gwnang Brijesh no chini bwskango kaham khe kok samani bagwi. Phaidi khe chwng haino hai tabuk kaisa mwsamung naiyano chini jaduni dolni bodolni bwkhaktwi ang koinai borokno boni mwsamungno chini bwskang phai mwsai phunuknani bagwi. Haino hai ang koinai tei jaduni mwsamung bodol borok phai mwsanani bagwi bokno jora yapharwijago. Tinini chini je 1432 je Tring bisi kwtalno lamsogwi je panda, o panda o tabuk chwng jora yapharnai chini jaduni mwsamung bodolrokno chini bwskango chini kok bai rwchapjak mwsamungno mwsai khwnainani bagwi. Tabuk haino hai chini bwskango ni mwsamung chini kok bai rwchapjakno mwsai phunuknai chini jaduni mukumu bodolni bwkhaktwi. Ang koinai chini music play khainani bagwi chini bwskang tongnairokno, chini tabuk samung nai phaidi hinkhe chini jaduni mwsamung bodolni bwkhaktwi. Koinai music play khainani bagwi. Chakan.